Ya, selamat datang di toko Marlan. Kali ini mau unboxing baterai Advan i4D merek Fish. Baterai i4D merek Fish ini bisa juga digunakan untuk baterai Advan S4Z karena baterainya bentuknya sama, i4D dan S4Z Advan. Baterai Fish ini termasuk baterai high capacity, yaitu mempunyai kapasitas lebih besar dari baterai originalnya. Ini ada guaranteed to meet, ini macamnya ya, guaranteed to meet or exceed OM specification. Artinya baterai Fish ini mempunyai standar OM, melebihi standar OM atau sama standar OM. 100% original equipment compatible. Baterai Fish ini 100% cocok seperti baterai originalnya. Jadi kalau dipasang nggak longgar apapun, nggak muat nggak lebih, langsung cocok kayak baterai originalnya. Come with half year maneuver warranty, ya, artinya ini garansinya 6 bulan atau setengah tahun. Desain by Vishcom Indonesia, garansi 6 bulan. Super battery time, ini ada peringatan tentang baterai, jangan bongkar, jangan modif, jangan harus pendek baterai sengaja, bisa dibaca ya. Ini kelebihannya: super power cell, no memory effect, full cell, high capacity, 7 die standby bro, double AC rotation. Langsung kita buka ya. Ini baterainya, kapasitas baterainya bisa dilihat sendiri, 1500 mAh untuk baterai i4D atau S4Z Advan full cell baterai. Ini baterai original merek Fish ya, masih segel. Untuk ukuran kita ukur coba apakah sama kayak baterai originalnya. Ukuran panjangnya 8,5 cm, untuk lebar 3,4 cm. Itu kayak baterai original, jadi langsung tinggal pakai dipasang, langsung bisa digunakan. Sudah terisi baterai, biasanya sekitar 20% atau 50% udah terisi baterai, nggak usah ngecas lagi, bisa langsung pakai. Untuk cukup sekian ya untuk baterai Fish Advan i4D S4Z untuk Advan merek Fish original. Jangan lupa subscribe dan like atau bagikan video ini agar kita semangat untuk update ke video selanjutnya. Yang mau request baterai yang lain bisa di kolom komentar. Untuk baterai Fish ini sudah terjamin bagus, jadi tidak usah ragu karena sudah memang terbukti dan banyak yang pakai. Untuk pemakai, saya sendiri pakai baterai Fish untuk baterai Redmi 2 Prime. Itu pemakaian normal untuk seharian, WA, Instagram, YouTube, dan game itu bisa 1 hari sekali ngecas. Ya buat Android sekali ngecas itu udah termasuk bagus ya, nggak ngecas berkali-kali.
soalnya baterai Redmi 2 Prime itu bukan baterai tanam, jadi ya cuma sekali. Kalau baterai tanam mungkin bisa tahan 1-2 harian ya. Cukup sekian untuk baterai Vis Advan i4D S4Z Advan.